So, kahuman ta bumisita ha Barangay Babanic-hon, Llorente, Eastern Samar, naisipan ko, pasyadahan ko naman an Barangay Julag, Balangkayan, Eastern Samar. Ayan, kay parang neighboring barangay la kasi hira. So, didi ak hin pag-agi ha luyo han dalan tipakadto ha Barangay Macaanga. So, ini binabaybay ko an rough road nga dalan pakadto ha Barangay Julag. Medyo makuri dinhi an dalan, ano, kay mga sugad hiton, sasagkahon, tapos nahadlok ak kay bangin ak mautdan han belt han akon scooter, dara nga hagtaas iton iya mga sagkahon. Tapos dinhi naman nga palulugsongon, grabe kay na-slide an akon tire. So, naisipan ko dinhi na la umagi kaysa malibot pa ak ngadto. So, siring ko, dinhi na la ko maagi kay asya man an siring ni tatay. Ayan, at nakakuan na kita hin kalsada nga maupay. Grabe, oh, kahaluag it ira kalsada. So, tikang hini dinhi nga kalsada, dire-diretso na ini nga puro na mga concrete iton kalsada tipakadto ha Barangay Julag. Balitaw, na-amaze la ak hini kay iton kalsada, iton ira kuan, as in nga standard kahaluag. So, ani na kita, ano, han Barangay Julag. Tara, aton suduyon an Barangay Julag. Ayan, oh. Maaliwalas, malinis. Tapos, an pinaka nagustuhan ko talaga hin dinhi nga lugar is haluag it kalsada. As in, talaga parang bungto ba it iya kuan, kahaluag hiton kalsada, kaupay. Tapos may-ada man nira covered court, di ba? Napakapayapa ini dinhi nga lugar nga Barangay Julag. Guti la daman it ira mga balay, pero napaka, di ba, parang yada ha ngatanan ha lugar iton ira mga balay, di ba? Maupay it mga alad. Kulawi daw niyo, di ba? Kaupay dinhi it ira lugar, maupay dinhi pag-ukoy. Shoutout po ha iyo, mga taga Barangay Julag, ngan shoutout daman hiton mga barangay official dinhi hiton Barangay Julag, di ba? Lilinis it ira barangay, as in nga malinis talaga. Sobra talaga, na-amaze talaga ak hin dinhi. First time ko daman nga hinganhi dinhi nga lugar, pero na-amaze talaga ak, sobra hin kamalinis talaga dinhi it ira baryo. Saludo talaga ak dinhi hiton mga barangay official ngan sugad man gihapon hadton mga molupyo dinhi ha Barangay Julag. Ngan in fairness daman, may-ada na daman nira dinhi internet. May-ada ko kinita nga piso wifi nakadto didto usa. Unlike didto ha Babanic-hon, sana naman maluoy kamo hiton Babanic-hon, butangan niyo hin piso wifi, bisan la mausa, di ba? Iton mga internet service provider, bangin la kamo maluoy didto ha Barangay Babanic-hon, Alayon, butangan niyo hin internet. May-ada naman la libangan hiton mga tawo didto nga naukoy. So, iton tag-ada hiton JDM, tapos tag-ada daman hiton LNS, bangin la kamo maluoy pagbutang didto hin bisan la mausa nga piso wifi ha Barangay Babanic-hon, Alayon. So, ini nga part, ano, tipagawas na kita han Barangay Julag. Makadi na kita han highway, tipakadi na ini nga dalan ha ginpuliran. Kulawi niyo iton dalan nira. Mahamis, haluag, di ba? Kaupay talaga dinhi. As in talaga. Kulawi. As in nga malinis talaga iton tagliligid. Well maintained talaga ini nga ira kalsada. Yan lang po. Thank you for watching.